الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وشرفنا برسوله عليه أفضل الصلاة والسلام. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Вайн массарна ма хаъара, вайн тӀебеана мархий, ферз мархий бутт бу. Ферз мархий бутт бу и. Дала шен сийлахь долу каламехь аьлла: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман ахьлу, хӀай Дела цхьаъ винарш, Мухьаммад пайхамар бакъвинарш. كتب عليكم الصيام, Дала ферз дина тӀедиллина шуна мархий бутт кхабар. كما كتب على الذين من قبلكم, шул хьалха хилла долу къаьмнашна марха кхабар тӀедилларх тера, шул хьалха хилла долу умматашна марха тӀедилларх тера, لعلكم تتقون, шу хилийтархьама Делах кхоьруш. Дала Мухьаммад умматана тӀедиллина мархий бутт кхабар. Ферз дина тӀедиллина Дала вайн мархий бутт кхабар. И мархий бутт тӀебеача, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу мархий беттахь йолу ял юьйцуш, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина хьадис ду. Делахь и хьадис дийцале хьалха вай дуй те кийча и мархий бутт кхаба, и мархий бутт ларба, и мархий бутт тӀеэца? Оцу мархий бутт лерам бан, бан ма-безза лерам бан кийча дуй те вай? Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и мархий бутт тӀебеача аьлла: أيها الناس, хӀай адамаш, أظلكم شهر عظيم مبارك, шуна тӀебеана шуна беркате а, сийлахь болу бутт. شهر فيه الليلة, бутт бу и шен чохь буьйса йолуш, خير من ألف شهر, 1000 баттал гӀоле йолу буьйса шен чохь йолу бутт бу и. شهر جعل الله صيام نهاره فريضة وقيام ليله تطوعا, бутт бу и Дала шен чохь де кхабар ферз дина, шен чохь буьйса денъяр суннат дина бутт бу шуна и. من تقرب فيه بخصلة من خصال الخير, мархий баттахь цхьа диканах дика дина волу стаг и милла а валахь, كان كمن أدى فريضة فيما سواه, кхечу баттахь ферз кхочушдина санна хир ву и. ومن أدى فيه فريضة, оцу мархий баттахь ферз кхочушдинарг, كان كمن أدى 70 فريضة فيما سواه, кхечу баттахь 70 ферз кхочушдина санна ял хир ю цунна. وهو شهر الصبر, собаре бутт бу шуна аьлла Элчано. Собаре бутт бу хӀунда аьлла, собар оьшу стагана даарах юхакхета, маларах юхакхета, шен дегӀан лаамах юхакхета собар оьшу стагана. Цундела Элчано аьлла, собаре бутт бу шуна и, собаре ял ялсамане ю шуна аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. من فطر فيه صائما, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу мархий баттахь багахь марх долу стаге марх дастийтинарг и милла а валахь, كان مغفرة لذنوبه, и марх дастийтар хир ду хьуна къинойх и цӀанвар. وعتق لرقبته, цуьнан са жоьжахатин цӀарах хьалхадаккхар хир ду хьуна. Марх кхаьбна волу стагана хуьлуш йолу ял хир ю цунна, марх кхаьбна волу стагана йолах эшаме хӀума а доцуш, элира бах Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ойла елаш, марх багахь долу стаге марх дастийтича мархий баттахь мел ял ю. Цул тӀаьхьа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: وهو شهر أوله رحمة, бутт бу шуна ша дӀаболабалар Делан къинхетам болуш. وأوسطه مغفرة, ша чекхбалар Дала гечдар долуш, وآخره, ша чекхбалар عتق من النار, Дала жоьжахатин цӀарах синош хьалхадахар долуш бу шуна аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхо хӀума шен чохь гулдина мархий батто. Делан къинхетам, Дела гечдар, жоьжахатин цӀарах хьалхаваккхар. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь аьлла: إذا جاء رمضان, мархий бутт тӀебеача, فتحت أبواب الجنة, ялсаманин неӀарш дӀайоьллуш ю аьлла. Ялсаманин неӀарш дӀайиллина бутт бу хӀара. Кхечу хьадисехь аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оццул хаза йолу ялсамани, исбаьхьалле Дала кхоьллина йолу ялсамани Жабраил-малико гича, цхьаллиг цхьана хӀуманех тамаш беш доцуш долу Жабраил-малик, цхьаллиг цхьана хӀуманах Ӏехалуш доцуш долу Жабраил-малико оцу ялсаманега хьаьжжича аьлла-кх цо: وعزتك وجلالك, хьан сийлаллица, олаллица дуй буу ша, я АллахӀ, веза Дела. И ялсамани юьйцуш хезнарг цу чу ца кхочуш Ӏийр ма вац аьлла. Оццул хаза кхоьллина йолу и ялсамани кечлуш ю аьлла хӀора шарахь. Мархий баттана кечлуш ю и ялсамани. И мархий бутт тӀебеача оцу ялсаманис дехар до. Оцу ялсаманис кхайкхам бо Деле: я АллахӀ, веза Дела, марха кхобуш болчу нахах бахархой лохьа шена, олу бах. Оцу веза хилла волчу Дала хӀара мархий бутт кхабар бахьана долуш ялсамани хьожа кхетар лойла вайна. Ялсамане дахархой дойла вай. Оцу мархий баттахь Дала дуккха диканаш кечдина бусалба нахана. И диканаш хьахор ду вай. И хьахдар бахьана хӀун ду, марха кхобуш волу стаг, яамах, хинах, шен дегӀан лаамах юхакхетта волу стагана шена хир йолу ял хаийта, Делера шена хир болу диканца бекхам хаийта, и ялх дика дагардийр ду вай оцу мархий баттахь Дала вайна кечдина долу. Марха ца кхобуш болу нахана шайна хилла болу эшам хаийта, и дагардийр ду вай. И ялх дика вай дагардан дуьйладелча, миллагӀа волу бусалба стага царех цхьаъ дагардича, эр хӀун ду хьуна аьлча, я АллахӀ, везан Дела, хӀара мархий бутт сийлахь хила, беркате хила, и цхьа дика тоьар дара-кх эр долуш, оццул Дала диканаш кечдина вайна оцу мархий баттахь. Хьалхара дерг хӀун ду? Къинойх цӀандар. Ойла елаш, хӀай бусалба вежарий, ма къинош долуш ду вай. Ма дукха къинош ду вай. Ма Деле гечдар деха дезаш ду вай. Оццул дукха къинош долу вайга боху Дала, оцу мархий баттахь шен ваийтина волу элчан маттехула: «من صام رمضان إيمانا واحتسابا», мархий бутт кхаьбна волу стаг, Дала шена тӀебиллина буй хууш, Делера ял езаш цо и мархий бутт кхабахь, «غفر له ما تقدم من ذنبه», яханчу заманахь мел летийна долу къинойх цӀанвийр ву и Дала аьлла. Мархий бутт кхаьбна волу стаг и милла а валахь, яханчу заманахь дерриге къинойх цӀанвеш дӀахӀоттош ву и Дала мархий баттахь. Ойла елаш, хьалхара долу дика ма доккха дика ду. Стаг вахьа а хиъна ойла йича, яханчу заманахь ша летийна долу къинош ойла йича, хуур ду цунна и дика шена мел оьшу. Мархий бутт кхаьбна волу стаг, Дала шена тӀебиллина буй хууш, Делера ял езаш, и мархий бутт цо кхабахь, яханчу заманахь Дала къинойх цӀанйийр ву и. Я АллахӀ, везан Дела, хьан беш къинхетамца, Ахь тхуна тӀебиллина буй хуушчарех ду тхо и мархий бутт. Хьоьгара ял езаш ду тхо, я АллахӀ, везан Дела, къинойх цӀандехьа тхо. ШолгӀа долу дика Дала оцу мархий баттахь бусалба нахана кечдина долу шолгӀа долу дика. عتق من النار. Жоьжахатин цӀарах хьалхадахар синош. Жоьжахатин цӀарах синош хьалхадахар. Дала вай синош дойла жоьжахатин цӀарах хьалхадаьхначарех. Дала жоьжахатин цӀарах лардойла вай а, лардойла вай дай а, наной а ларбойла, вай йижарий а, вежарий а ларбойла, вай доьзалш а ларбойла, бусалба нах а ларбойла жоьжахатин цӀарах. Дала дуьненахь а, эхартахь а шен оьгӀазваханах лардойла вай. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «ولله عتقاء من النار في شهر رمضان وذلك كل ليلة». Дала жоьжахатин цӀарах хьалхадохуш синош ду мархий баттахь. «وذلك كل ليلة», хӀора буьйсанна хьалхадохуш синош ду хьуна. Ойла елаш, тобанаш, адамийн тобанаш, хьенех-хьенех жоьжахатин цӀарах хьалхаваккха, хьенех-хьенех жоьжахатин цӀарах хьалхаваккха бохуша, Дала жоьжахатин цӀарах хьалхадохуш синош ду. Дала жоьжахатин цӀарах хьалхадаьхначарех дойла вай оцу мархий баттахь. Мила воккхур ву жоьжахатин цӀарах хьалха? Дера воккхур ву и мархий бутт болабеллачу хенахь: «Я АллахӀ, везан Дела, хьан къинхетаме сатесна ву со. Сан са жоьжахатин цӀарах хьалхадаккхахь», бохуш, сатесна волу стаге жоьжахатин цӀарах са хьалхадоккхур ду. И жоьжахатин цӀарах Дала хьалхадаьккхича, и жоьжахати чу верзо цхьаллиг цхьаъ ма вац, Дела воцург. КхоалгӀа долу дика Дала оцу мархий баттахь вайна кечдина долу كنوز من حسنات, барам боцуш ял ялар, инзаре дукха ял ялар, кӀезиг долу хӀума вай дича. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла шен хьадисехь: «ومن أدى فيه فريضة», оцу мархий баттахь ферз кхочушдина волу стаг и милла а валахь, «كان كمن أدى 70 فريضة فيما سواه», кхечу баттахь 70 ферз кхочушдинчу санна ял хир ю цунна. И 70 Дала иттане совдоккхуш ду, 700 оза дика динчу санна ял хир ю мархий баттахь дика дина волу стагана. Цхьа бисмилла дешна мел ял хуьлу цунна, Къуръан дешна мел ял хуьлу цунна, сагӀа делча мел ял хуьлу цунна, суннат ламаз дича, Дела хьахийча мел ял хуьлу цунна, вай лелаш. Амма цо кхобуш долу мархий ял даьлла бен ца хаьа. «كل عمل ابن آدم له», боху Элчано, «إلا الصيام». Адам воӀо мел йина йолу Ӏамалийн ял Далла хууш ю, «إلا الصيام», марха доцург. Оцу мархий ял Дала хьуланехь йитина. Кхана долчу къематдийнахь марха кхаьбна волу лайна бекхам бархьама. ДоьалгӀа долу дика Дала оцу мархий баттахь бусалба нахана кечдина долу استجابة الدعاء. Я АллахӀ, везан Дела, кху дикане а кхачадехьа тхо. И хӀун ду хьуна аьлча, доӀан жоп далар. Марха кхобуш волу стагана Дала диъалгӀа, пхиъалгӀа, диъалгӀа долу дика делла, и хӀун ду хьуна аьлча, доӀан жоп далар. Марха достуш хенахь, وللصائم عند فطره دعوة لا ترد. Марха кхобуш волу стагана марха доссучу заманахь Дала жоп луш доӀа ду. Цундела бусалба стага билгалдаккха деза шен дезарг хӀун ду. Я АллахӀ, везан Дела, къинхетам бехьа сох. Я АллахӀ, везан Дела, гечдехьа сох. Жоьжахатин цӀарах хьалхаваккхахьа со. Хьайн дикане кхачавехьа со бохуш, доьхуш хила веза шу бусалба стаг. ПхоьалгӀа долу дика, Лайлатул-Къадри буьйса хилар оха баттахь. 1000 баттал гӀоле йолу буьйса ю иза цхьана батта чохь хуьлуш. Дала цу буьйсанна Ӏамал яр лойла вайна, Дала цу буьйсанна доӀа дар лойла вайна. ЯлхалгӀа долу дика. Дала марха кхобуш волу стагица куралла яр. Дала къудси хьадисехь аьлла: «انظروا يا ملائكتي», олу Дала, хьовсал, хӀай сан маликаш, шайн лай ву шуна. «ترك طعامه وشرابه وشهوته», шен даар дити цо, шен малар дити цо, шен дегӀан лаам бити цо. «من أجلي», шен дуьхьа, олу боху Дала. «أشهدكم يا ملائكتي», ша тешалла хӀиттадо шу, хӀай сан маликаш, «أني قد غفرت لعبدي», сан лайна ша гечдина хиларца. Дала маликаш гергахь куралла йинчарех дойла вай. И ялх ял вай ягарйина йолу, и ялх ял, и даккхий диканаш хьанна хуьлуш ду? Марха кхаьбча нахана хуьлуш ду. Муха марха кхаьбчарна хуьлуш ду? Даарах, маларах, шен дегӀан лаамах юха а кхетта марха кхаьбчарна хуьлуш ду. Амма шайн кийра мацбина, шайн кийра хьагбинчарна хӀун хуьлуш ду? И ял хуьлуш ю, хуьлуш яц. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, марха кхобучарех цхьаболу нах хила тарло аьлла. Оцу марха кхабарах мацаллий, хьагаллий бен кхин хӀума хир йоцуш хила нах тарло аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Веза хила волчу Дала кху мархийн баттахь къинойх цӀанйинчарех дойла вай, жоьжахатин цӀарах хьалхадаьхначарех дойла вай. Дала дуьненахь а, эхартахь а ша реза хилчу тобанах дойла вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ويفوز المستغفرين. أستغفر الله.